Hwnkhe Hindu dhormo obolombi bororok to tinini o salno kaisa kwthar sal hwnwi no palaio, tai rwngsrwngni bwkhaktwi khaiwi o mwtaino belai khe palai laimani chwng Tripura hasteo nukjago. Hwnkhe anyway, chwng tini chini logio tongo borom gwnang chini dakotor, chwng bono bekereng rok hwnkha hwnkhe teibo kaham khe sinio. Anyway, kok kwrwi hwnkhe chwng special koklamo phailaijak. Tinini koklamni kok bothoma wngkha TTAADC ni election 2026. O election no sabo kwplai wngwi man, Tipra Motha da wng, BJP da wngnai, CPIM da wngnai, Congress da wngnai, IPFT da wngnai, obono twi chwng tini special koklamo achuklaijak. Hwnkhe emne to da nini bumung Binoy na? Binoy Debbarma. Okay, belai kheno hambai. Hwnkhe phaidi khe puila ono chwng lamsogwi nahanai chini dakotor Binoy Debbarma no. Hwnkhe lamsokha tei khulumkha. Belai khe hambai chini media takhukno, tam channel kama? Hwnkhe bo kisa kongrai wngjagwi tongkha, hai phano hoda dophani samung tangnai rok yokya, amtwi kheno din sal ma lai laio. Anyway, kok kwrwi, actual khe dara sana thangkha hwnkhe, nwng Tripura hasteo bo bo jaga beraikha? Hambai, Tripura to emon district bad kwrwi je thangya. Protek district o no thango ebong agi rogo bo thangkha. Hwnkhe Tripura o omo hai jaga thangya aptwi to kwrwi kha hinmano. Acha. Hwnkhe norok to political bektito rok ba, jeta chwng nugwi tongmani, hwnkhe chwng nono obo bo to saimano je nwng Sumli, Sumli sub zonal. Sub zonal ni chairman. Chairman. Belai kheno hambai. Hwnkhe nono tabuk chwng nini thani swnglainani eba silaina muchungmani kok wngkha Tripura hasteo sudu ek nong simnani kok ya, obo to ek nong simna. Ek nong simna. Tripura hasteo tai baki je TTAADC amchaio je tongnairok specially ta, a jagarokni political scenario no naikha hwnkhe nwng bahai ma tong tabuk? Hambai. Actually, chwng saimano ADC wngmani tagwi prai 40 bosor, 1984 o wngmani puila. Hwnkhe tini swk jora chwng nai naikha hwnkhe ADC ni je mul, je main, je dharona abo tabukbo chini borok manwi maya kho hai se. Aboni main karon no wngkha ADC o je porichalona khai thangnai rok borok abono tei kono bishes khe borokni tamnai dharona khub kom no hinwi ma uansukha hai se. Phiya ba 2021 o Tipra Motha phaimani ulo bini je power abono execute khainani bagwi belai kheno chaitok kha chini bubagrani netrite. Tei execute khaimani aboni phosol da hinai bono wngkha hinai chwng sai mano, prai 37 ta bill aro council o pass khe rohorkha hai se. Lai thangnai 37-38 bosor CPM sasono tongphuru ba onanno kwchar majra tongphuru phano abo hai bill aswk pass khaijakya. Khe abono chwng poriskar jonogon rok sai mano je ekmatro Tipra Motha phaino lai thangnai 4 bosoro prai 38 ta bill pass, mane council theke pass khai rohorkha hai se. A bill o emon bill tongo jate Tiprasani aro tamna rights according the Sixth Schedule provision abo hai ta. Hwnkhe abono khe rajya sorkarni ektiyaro tongo hwnwi tabukni je government tongnai rok rajya sorkaro borok abono a bill no kasui tonijak hai se. Suppose nini tamnai police bill, customary law theke arombo khe kwbangma bill. Aborok tabukbo pending tong tongo rajya sorkarni yago. Na borok rajyopalni aro rohoro, na abono teisa back khe rohoro, abo hai. Aboni bagwino oro srai srai ekmatro Tipra Mothano ADC no execute khaikha je last 5 years. Chwng sai mano hai ta. Aboni khetre sudu Simna Tomakari simiya ba Burjong Nagar, Wakhi Nagar simiya. Tripura ni je 28 ta je seat tongmani, abo chwng ontoto pokhe taklai kwbang kuk seat manwi no Tipra Motha taisa government o phainai. Abono Tiprasa rokni decision. Abo chwng berai naikha hwnkhe aro aro chwng sai mano hai se. Okay, belai kheno hambai. Hwnkhe tabuk kok wngkha je borom gwnang Chief Minister Professor Doctor Manik Saha je sai tongmani borok kwbangma rang rohorkha, fund release khaikha. Hai phano implementation khaijakya eba abo noisoi wngjak. Actual khai je Chief Minister Professor Doctor Manik Saha je samani a kok bwswk jora twi kubui wngwi man je 6646 koti je rang rohormani kok rok bo to bo openly sai tongo. Obono twi tamo sanai da? Government to chini namnai ADC to kono extra kono treasury kwrwi. Jotto treasury hwnkhe state government ni yago, treasury theke no rang rohoro, rang phaio, fund phaio. Bo aro hisab tongo. Chini borom gwnang CEM bo saka Purno Chandra Debbarma, ebong Purno Chandra Jamatia bo bo saka. Tei chini onnanno EM rok bo saka. Bubagra bo saka. Oro srai srai chwng sai mano. Borok jodi rohorwi tongkha hwnkhe, borok ekta notification kari ri mankha mo hai se. Aswk chwng rohorkha. Borok ekta tamnai white paper phano kari ri mankha mo hai se. Chwng aswk rohorkha. Kintu tabuk jora sorkari bai borok kari phunuk maya. Je chwng aswk rang rohorkha, oboni hisab riya, abo jonogon sai mankha mo. Kintu mathe moidane politically interest ni bagwi borok mato sao, field o sao, kintu abono kagoj potro borok kini dino phunuk rakya. Abono poriskar. Tabuk jora ADC o je budget rohormani aboni rang 50% phano se sok paiya hai se. Tei kaisa tamnai uanama singcha. Nini tamnai ekjon chief minister hwnkhe bo ontoto pokhe kwbangma law ni somonde bo study khaina nang hai se. Thik. Bo bini basono sao. Si borok BJP phaikha hwnkhe ADC sorkar o borok tam hwnai jotoni bagwino odhikar wngnai phu. Actually ADC, Autonomous District Council, except nini songbidhano je tribal hinwi tongo borok bagwi simi se ADC. O jaga indigenous people phano hindi, tribal phano hindi, Tiprasa rok ni bagwi simi se ADC hai se. Romdi Khasi rokni bagwi Khasi District Council, Jaintia rokni bagwi Jaintia District Council, nini tamnai Garo rokni bagwi Garo District Council. Aro tribal rokni bagwi, Tiprasa rokni bagwi aro District Council. Others je borok, general borok, aro kunu motei bo abono bo tamnai benefit nai maya ba enjoy si khai maya hai se. Right. Law se abo sao, aborokni kuno right si kwrwi a jaga. Phiya ba Mukhyamantri sai tongo tamo, oro jotonino wngnai. Kintu abo bo tamo instigate khai. Directly general borok bo ADC hapai di. Aboni instigate khaio. Chwng ekdom srai srai sai mano hai se. Aboni bagwi chief minister, ekjon chief minister means head of the state hai se. Bo ontoto pokhe study khaina dorkar, tamo rules tong ADC ni sixth schedule ni hai se. Hwnkhe abo siyawino bo sai tong hai se, abo chwng nukta poriskar hai se. Belai kheno hambai. Hwnkhe recently je kaisa tamo hwnai mo belai kheno burning issue in Tripura, especially for the Tiprasa, Roman script issue. Hwnkhe tabuk Roman script issue no bo kwtal khai maya da norokni Kokborokni bagwi kwtal script. Obo se bini jukti. Hwnkhe Roman script ni bagwi hwnkhe bo saka obo foreign ni script. Hwnkhe o kokno dara nwng bahai ma tong, actually tam sanai? Kaisa Bangla bai kok tongo, "Matribhasha mayer dugdho soman" hinwi. Mane bumani abuk twi bai borok jeswk torwi logwi mano, abo bai bo tei torwi logwi maya. Alka alternative bai. Abo haino je borokni language bini mother tongue bini wngkha kwrwi, abo bo haino same no bo tamnai bini deficiency phainai a jaga. Bumani dudh masa yangwi jemon bini sorio deficiency phaio, je kono ekta komti phaio, thik abo haino je kono jati gosti borok bo boni kok bai ma poriya hwnkhe, boni kokno ma saya hwnkhe, boni bo kaisa a jaga deficiency ba shortage je kono ekta phai thango. Phiya chwng tamo nuk aswk lai thanai tini swk jora. 1968 ni simi Tiprasa rok je aphuru ni intellectual rok, borok uansuk naikha tamo je Kokborok no Roman script bai no swikha hwnkhe joto ni slai best chini develop wngnai. Abo bagwino aphuru ni simi no sanlai phaimani. Rajya sarkar Kokborok no recognize ma rikha as a state language. Phiya ba aphuru kono clear swijak liya je obo omo hai script bai wngnai. Phiya obono sai mano, Roman script emon ekta script sara prithibi no abo chol tongo, abo joto jaga no use khlai lai tongo. A je wngkha script no. Tabuk romdi Kokborok no chwng jodi aswk bosor Bangla bai silai phaikha. Chwng nuk tamo nuk, hwnkhe phatarni borok phaikha, hwnkhe jephuru nini Kokborok no porina thango, borok first nini Bangla alphabet no se swrwngna nangrao. Thik. Bangla bornomala no. Hwnkhe a bornomala no swrwngna se bini 1 mas time nai thangrao. Aboni ulo se bo Kokborok swrwngnai, porinai. Hwnkhe Roman script bai jodi rikhai, kaisa Germany, kaisa France, Italy, American, jesa phano phaitong, European ba Asia je jagani borok phano phaitong. Bo certainly bo phatsa phaino a Kokborok no pori mannai, othocho buji butto bujiya thun. Bo jehetu pori mankha abono bo twrwk twrwk bujina bo chesta khai mano hai ta. Hwnkhe tabuk chwng khnakha tamo baksa bororok so-called no hinwi chwng borokno hai se. Je Roman script wngyawi Devanagari ridi phu. Devanagari bwswk chwng saiman India jora si. Indian borok pori mano no, kintu phatarni borok to maya maya wngmo nai. Bo phaikhe haino hai Devanagari no swrwngna nango nai. Devanagari swrwngma ulo se bo Kokborok no porina nangnai, swrwngna nangnai omo hai ta. Aboni bagwi Roman is the best. Abo chwng srai srai, jehetu bo worldwide, tini Bharat borsoro emon jaga kwrwi je office o Roman script bai swijakya, mane English kok bai swijakya hai ta. Parliament o English bai nini chorcha wng tonglai, debate wngo, Bidhan Sabha wngo, Lok Sabha wngo, Rajya Sabha wngo, ba bibhinno jaga school, college, university joto English choli tongo hai se. Even chwng tamo nuk, Maharamayana, Gita, abono bo English version ma karikha. Tangwi phatarni borok jehetu phaiwi porimanma jat Hindu dhormoni somonde saimanmani jat. Hwnkhe sadharon borok phano phatarni phaikhe bo Gita porima phaikha English bai. Thik. Hwnkhe Gita o tam swijak tong bini giyan orjon khai mankha bo. Mahabharat, Ramayan bo same no hai se. Thik same no. Chini Kokborok no bo Roman script bai kha hwnkhe no chini develop wngnai, phatarni borok chini kok no sai manai, si manai, bo upgradation wng thanai hai se. Aboni bagwi Roman script chwng belai khai nango, nango. Tei kaisa chwng tamo hwnai, borok sao kwtal script khlai di. Ha saka o koita jatini script tong ba? Chwng nuk ble. Nini tam nai, Roman to sara world no cholibo. Tei onyanyo Chinese hwnkhe China o simi si cholibo. Nini tam nai, Japanese, Japanese Chinese no motamoti similar no hinmano hai se. Thik. Tei nini Burmese rok tongo kisa, nini India o tongo kisa wngkorok ni, South India ni wngkorok. Borok to onek bosor swkang no abo wngwi paikha hai se, khlai paikha. Hwnkhe tabuk nwng Kokborok ni bagwi kwtal script khaina thang hwnkhe nwng uansuk sidi 200 bosor back wngkha nwng hai se. 200 bosor taisa nwng back wng sinai. Tangwi already PhD khai paikha Kokborok bai. Chini borok tabuk PhD khlainai bo tongo, PhD khai doctorate degree man thanai bo tongo hai se tabuk. Thik. Hwnkhe tabuk ni theke tabuk jodi kwtal khai zero theke chenguna hwnkhe 200 years bo nangnai, taisa PhD ba doctorate khai bo nangkhe. Hwnkhe aro da thangnai, nwng oroni simi je tabuk kasai tongmani aroni simi thangnai hai se. Abono bo uansuk tai. Hwnkhe aboni bagwi je abo hai sanai rok, borokno chwng sana muchung hai se. Borokni nijini bwsa bwtwi rokno English medium pori rwo, Roman script pori rwo. Borok bo niji bo English medium khulogo. Taisa borok sao English bidesi bhasha, aboni bara tamnai, joto slai butua, bukami, abo hai chwng ma hinta borokno hai se. Acha, belai kheno hambai. Hwnkhe je tabuk, dara nwng to jehetu sub zonal ni chairman ba, nono no chwng ma swnglaigra sinai kha, TTAADC ni zonal office ni bisingtwi bobo kahai scheme rok, bobo kahai production rok, bobo kahai income rok lukurok generate wng, norok lukurokno bwswk tamo service rwi man, abono twi chwngno kisa sai khwna rwkhe belai sa. Oh, best wngkha, kaham wngkha question. Actually, completely ADC ni je Sixth Schedule provision abo se function wngraya. Acha. Proper function bini je rights tongmani abono se execute khlaimaya wng tong hai se. Tang himale rajya sarkar abono bada ri tono. Je kono sarkar phaikha hwnkhe, CPM phano phaidi, Congress phano phaidi, tabuk BJP bo haino same. Borok je ADC o je porichalona khainai rok kaham khe borok aborok execute khaimaya wng tongo. Kwbangma bada dora tong tongo ta. Hwnkhe aboni bisingtwino tabuk je salaiman tasingni fund ni bepar. Borok sao rohorkha, yang sao rohorya. Abono twi se fight wng se 4-5 bosor haino laithang hai. Laithang. Hwnkhe o jaga je development khainani, aboni khe kono lama se kwrwi tong hai ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng zonal se mangraya hwnkhe sub zonal ba simito bini ekta fund tongo. A simito fund bai chwng bises tam kwrwi mamba. Koyekta wak rok phaio bosoro. Tamnai four quarter, quarterly ta, charta quarter bosoro. Charta quarter o wak, tok, pun, aptwi rok chikon chikon scheme phaio. Aborokno sadharan beneficiary rokno chwng rwi mano. Ba nini tamnai kisa misa lama rok development khlai mano aswkno. Aboni bara tei bises kuno bini function se kwrwi hin man naina thangai ta. Acha. Tei nini tamnai date of birth certificate aborok issue khaijago. Aswk rokno. Kuno tei alka bises kuno wngkha kwrwi. Aboni bagwino lai thangnai rogo chwng teibo nugo hai se. Je ADC je sub zonal staff rok thwk se nailai ma tongo hai se. Achugwi se satungo tongwi taktwi hai thwk se nailai ma tongo. Bini ortho tamba rang kwrwi. Rang tongkha se nwng project wngkha se kam wngkha se field o thangwi pailai yangwi swi office o wngwi ma tongnani. Hwnkhe rang se kwrwi hwnkhe bo thwkno mai tongma nai dal tong sinai hai se. Obo hai ta. Acha, hwnkhe jeta most important kok wngkha, hwnkhe o Sumli sub zone ni under o koita VC tong? Sumli sub zone ni under o chwng tongo 11ta VC. 11ta VC. 11ta VC o agricultural activity, tai ke cottage industry activities rok aborok to tong. Agri sana thangkai tamnai, kisu kisu training rio. Aro nini fishery, erpore agri base bo waisa waisa wngo wngo. Awareness ba training, hwnkhe ARD, annual borok ta. Animal oboni tamnai development oborokni. Hwnkhe aboni bara to bises kono kotor kotor project to wngya. Hwnkhe onek somoi chwng kisa tamnai initiative nawi chini oroni project rohorwi zonal theke DM theke fund phaio. Abo ADC ni budget ni ya. Oh. Aptwi rok chikon mikon. Hwnkhe abo bo aswk regular wngya. Abo hai rok ta. Acha. Hwnkhe tabuk kok wngkha je Bharat borsho se, sara Bharat borsho se jodi krishi nirbhor desh, that is, agriculture based economic system. Hwnkhe tabuk to chwng nugo je je MGNREGA je hwnwi hwnlaimani, a MGNREGA abo tabuk G RAM G wngwi thangkha. REGA tongphuru bobotwi income generate wng lukurokni tabuk GMG, G RAM G je scheme phaimani yagulo bobotwi income generate wng lukurok bahai khe choli tonglaijak. Thung lukurok o amchaini nwng tamo report rwnai sa? G RAM G to sudu chwng khnakha, paper o nukha ba gorogo nukha, kintu tabuk jora VC o hai khe ba sub zone through te bini awareness, bini tamo tamo guideline aborok bo kaham khe tabuk sokoi o kaisa. Acha. Hwnkhe India to kaisa tamnai krishi pradhan desh, agri base wngkha. Hwnkhe Tripura bo aroni ongsono. Tripura bo tabuk bo chini kwbangma tamnai abad land tongo. Abono jodi use khai mankhe to chwng bo kaham no wngkha mo. Phiya ba Abono use khainani bagwi tabuk jora proper bini je irrigation a system rok kwrwi wng tongo hai se. Suppose Sonai Bazar theke Borkathal jora chini prai 14 ta moto chini LI tongo. Chumli o machine kai twi wngnai. Phiya ba abo maintenance wngya kaham khai systematic wngyani bagwi sudu matro Chandpur o Chachu o simi se twi tisai mai bori tongmani hai se. Acha. Yang khai tamo kha par kuwak thangkha, a je pipe abo twi o sogwi liya, machine choli liya, to mane disphang. Disphang sa. Disphang mamang. Hingke chwng abono twi bar bar nini tamnai Superintendent Agri. Bo bai chwng ang nije thangwi oroni video camera khai photo bo ya koi onek saka rogo rohorkha. Kintu bini kono phol kwrwi kwrwi hai ta. Bini kono kok kwrwi. Ke aboni bagwi no agri to joto sai important agri no chwng jodi wngkhe mang hangkai tabo chini kwbangma ban baijak. Borkathal bai Mohanpur road, road o kwrwngta din tongbai kha ha kuwak mani hai se. Abo bo chwng DM no porjonto chwng saka, DM no report rikha, oro BC level ni meeting rogo chwng abono tubkha. Phiya ba tabuk jora abo as ban bai thangwi mani abono thenani tabuk jora kunu sok paiya hai ta. Hingke aboni bagwi naithango hobe aswk apni choli tongta hai ta. Hingke aboni bagwi Monrega ba Ramji Rega abo bwswk different wngno abo chwng tabukbo kunu wngya hai se. Hingke Mon phano wngdi, Ram phano wngdi, Lokhon ji phano wngdi, kintu kajer kaj wngna se dorkar hai se. Thik, thik. Hingke oro borokni sentiment hingke tamba. Mahatma Gandhi hingke kaisa father of the nation hinjak hai se. Bini netritwe Bharat borsho sadin mankha, osohojog andolon. A je Mahatma Gandhi ni mungwi je rega mane kam wngkha. A kamno bumung philwi tlangwi, bumung bai bwswk samung wngwi bono abo protek borokni no ekta suspect tongo hai ta. Belai kheno hambai. Tabuk kok wngkha, nwng sakha, tabuk jeswk phano norok bill rohordi, jeswk phano application rwdi, abo demand khaidi, abo wngkha kono tamnai sanction wngya, borok jai nangya abotwi. Hingkai Tipra Motha TTAADC ni power o phaimani, tai kisa khaino election declare sing sini next election. Hingkai output tamo nukjakha zero. Zero hinwi romwi nakha, judi romwi nakha hingkai next time o je Tipra Motha TTAADC ni power o phainani tamo dorkar tong? A kono kok si wngnai, o jukti no nwng tamo hwnwi uansuk? Zero hinwi maya, Tipra Motha oro phaimani zero hinwi maya. Tini Tiprasa rok thansa kai, boni kaisa issue no twi choba khai tongo. Ebong TTAADC o power o phaimani ulo je bill rohoka, a bill to ekdom Tiprasa ni bagwi nangmani. Hingke others party phaikhe to a bill rok khas khaijakya. Acha. Lai thanai 40 bosoro. Hingke chwng sai mano tabuk Supreme Court theke ekta rai rijak tongo. Je kono council jodi bill pass rok kai rohoka hingkai, a bill no ontorpokhe 3 mas theke 6 mas bora, borok aro toni maya. Abono bo na hoi pass ma khainai, na hoi kaisa songsodhon bagwi ma rohornai. Abo hai ta. Acha. Hingke tabuk Tipra Motha ADC o taisa tangwi phaina nang. Phaina nang. Tipra Motha o phaina nango je ADC o Tipra Motha kwrwi hingke oro general ni borok phai hapainai. General borok hapnai, Tipra Motha, mane Tiprasa rok teibo tamnai, minority wng thanai o ADC o bo, ADC ni je rules tongmani, abo teibo bo wngnai, violence. Tabuk je BJP rok sai tongmani, Chief Minister bo nije sai tongo, je oro jotoni no rights tongnai. A rights no chwng mwthangnani bagwi no, oro sudu Tiprasa rokni simi se right wngnai, Tiprasa rokni simi se odhikar wngnai, abo Tipra Motha simi se ekmatro fight khai manai hai se. Aboni bagwi Tipra Motha ADC o teisa phaina nango. Tipra Motha ADC kwrwi hingke uansukdi Tiprasa rok ADC o bo minority wng painai. Acha, belai kheno hambai. Phiya o jaga tei kaisa kokbo kwswngjak tongo je tomungno Bubagra Pradyot Bikram Kishore Manikya kono karone Tipra Mothano yakar rwkha, othoba bo politics se khailiya wngwi thangkha hwnkhe Tiprasarokni tamo dosa wngwi man, Tiprasani, Tipra Mothani ostitto tora tongno, obono twi tamo sanai? Bubagra to jehetu Tipra Mothani founder. Thik. Bini kaisa clear bini destination tongo. Abono Tiprasarokno bo rights rwna adhikar rinani hai. Aboni bagwi Tipra Mothani je warriors rok 100%, 100% Bubagrani saka confidence nogo, Bubagra bini a destination no bo sogwi riwi Tiprasarokno adhikar nai. Acha. Bo nije bo sao right tongo. Bhumi adhikar. Ni tamnai financial direct fund additional rin abo bo adhikar, abo bo right, abo sign tongo hai se. Taboni khe political right bo tongo. Hingkhe abo jodi wngkha hingkhe, obviously Tiprasa nini wngkok nai hai se. Abo to tongo na mul issue hai se. Greater Tipraland, statehood. Statehood tongo na ADC to tongnai hai se. Hingkhe statehood abo to obviously no tini ekhana salsa salsa ma manai hai se. Tang himale Telangana song 1952 simi borok statehood borok dabi khai phaimani hai se. Borok statehood wngkha. Tiprasa bo salsa wngnai hai se. Nini Meghalaya agi tamnai tinta district council hill haino Mizo wngkha tongma se. Chini omo bo 1972 salo chwng bo statehood mankha, maya hai se. Bharat bai merge wngmani ulo 1972 salo chwng bo statehood wngkha hai se. Phiya statehood man phano a je hood ni adhikar abo to chini thani kwrwi kha bwle. Aboni bagwi ni chwng second time tei se statehood ni dabi manglai hai se tao. Acha. Hambai, ta phailai haste o phailai sinai. Tripura haste ni jodi administration development no nai nai khe hwnkhe nwng khato tung da ma tong? Lukurokno tamo sanai, tamni khato tung wngjak ya? Obviously khatungnani kono khatungjaknai tabuk jora chwng nukya hai se. Tamni nukya hwnkhe jeswk kok rikha, a kokni khoksani charana phan se chwng nukya hinmano hai se. Borok saka 50,000 bosoro borok employment wngkha nai, chakri rinai, sorkari chakri. Nukya bwle. Othocho jeswk chakri twlangjakha, a jaga je chini 30% je reservation tongmani ST, abo phan je abo fill up bwle. Na nini tamnai promotion khetre wngo. Kono jaga fill up wngmani kwrwi hai se. Nini sao lama kaham ma himnai. Tipra area bwswk lama kaham tongma tao. Chwng nuk bwle. Ebong highway phan se ekoi obostha tao. Nini twi ni bo haino obostha. Twi nol tongkhai twi kwrwi, pipe tongkhai twi kwrwi, nini tamnai. Mane kono ta phano boni Sabka Sath Sabka Vikas. 10 bosor kai tongo tabuk jora VC election khaimiya. VC election abo se joto khlai yaphang hai se. Development ni joto ni yaphang wngkha VC. A VC o se 10 bosor jodi election kwrwi hwnkhe, nominated ba elected borok jodi aro kwrwi hwnkhe, a area bo tamo sine. Abono joto khlai mane jolonto udahoron hai ta. Area o nini nominated borok se a jaga kwrwi. Elected body se kwrwi. A elected body rok se samung tangnai. A elected body se kwrwi hwnkhe a area je bwswk develop wngnai, bwswk develop wngkha abo ekdom sayoi no mukumui se sadharon mokol nukya phano se bo sai manthang hai se. Hwnkhe abono chwng sai mano, tabuk jora kono development ni chinno sana thang hwnkhe chwng kwrwi no hinmano hai se. Jeswk kok rimani. Jeswk kok rimani aboni kono mil kwrwi hai ta. Acha. Miya nuyungmao Bubagra Pradyot Bikram Kishore Manikya ni yagromwi National Congress ni leader rok join rw phaikha. Hwnkhe BJP ni to phaio no phaio, o jorao chwng nai naikhe hwnkhe National Political Party ni administration eba government no wngkha demand khaio je nangmani demand, TTAADC ni je administration rok. Jeto practical nugwi tongmani ta. Hwnkhe TTADC ni government system o tabuk tongo power o Tipra Motha. Tipra Motha. Hwnkhe state o tongo BJP, tei Tipra Motha ni bo a jaga participation tongo obossoi, hwnkhe IPFT ni bo tongo. IPFT. Hwnkhe tabuk kok wngkha tamungwi ba Motha o ba phaina nangkha, national o tangwi thangmaliya na. Hoito borok thangmankha mo CPIM o, CPIM o. Thangmankha mo BJP o. BJP o. Obo kaisa Tripura hasteni thinangni politics o tamo indication khai tongkha? Tamo sanai? Ekdom poriskar. Tripura rajyo o ekmatro leader tongkhe Moha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Bini alternative tei kono leader kwrwi takhuk jora hai se. Bo hwnkhe kaisa royal family ni, parampara ekta family ni borok bo. Bini aro kono dhormo ni bedabed kwrwi. Sadharon borok, uccho borno borok, apni kono bedabed kwrwi. Aboni bagwino Bubagrani sakao Tripurani borok hoito kisa swkang bujiya phano wngmano, kintu lai thanai 5 bosor Bubagrani je activities, Bubagrani je dharona, abono borok kaham khe saimankha hai se. Oro ekmatro Bubagrano Tripura o kaham khe sason khlai mano. Good governor wngnai bo. Abo Tripurani jotto sadharon borok theke arombo khai jotto borokno saimankha hai se. Aboni bagwi Bubagrani bwkhakno twrwk twrwk borok phai tongo. Teibo naini, jokhon ADC declare hwn election, BJP ni khorok bwswk phaino aphuru se nai tongnai hai se. Ekdom chwng abo onek somoi gopon ma tono. Othocho Bikash chirigwi sao, "Are, phasa phaikha, phasa phaikha, Tipra Motha ses, ses." BJP se ses wng thanai hai se. Hwnkhe aboni bagwino chwng sai mano je Bubagrano ekmatro leader Tripura rajyo o jotono twino bo lead khai manai jat borok o. Acha, belai kheno relevant kaisa swngmung bo kwchajak wngwi tongkho je Bubagra no Chief Minister ni project khailaimani Tipra Mothani chwng kwbangma borok rokni leader rokni thani o khwnao. Acha, tumungno Tripura hasteo Bubagra Pradyot Bikram Chief Minister wngkha hwnkhe, ST reserve to Bidhan Sabha o 20 ta si. 20 ta. To 20 ta mani bebi kha. 20 ta bai to government bo khaimaya. Khaimaya. Hwnkhe o jaga o Bubagra Pradyot Bikram tumungno Chief Minister no wngwi thangkha hwnkhe tamo khai mannai ba bo? Omo bo belai kheno burning question je borok rokni bwkhao phaio. O khetre o nini jukti tamo? Je i Bubagra wngkha hwnkhe ekta kisu wngnai, kaham no wngnai, positive side tamo tong? Bubagrano bui asamani khe omono. Bubagra bwswk tamo no ang to saimaya, kintu Bubagra Chief Minister dang nong yabo ulni kok se. Ulni kok se. Borok jotono wansukmani, ADC o bo se CM wngnai. Wngya. Ebong kisu borok bo CM wngkhai bui tei ang bo CM masa glak hinwi se ADC vote ni swkang alliance wngma rok se khari thangbai kha hai se. Acha. Phiya bo ADC election result ulo tam chwng sai mankha himale Bubagra CM, mane CEM se wngya. Wngya. Tabuk abo phai, abo hai phano wng mano. Je Bubagra CM, state ni CM wngya phano wng mano. Hai ta. Phiya ba CM wngya himba tam kok ba. Bini je dharona. O jaga bebak ni jotoni no odhikar mannani tongo. Abo to jotono rimam le. Romdi chwng ST, ST ni odhikar chwng mankhai OBC tongo, nini SC tongo, general tongo, jani jani manthai manano. Hwnkhe abono naharwi no Bubagra phaikha hwnkhe joto slai kaham. Tabuk romdi kono tamnai SC rok. SC bo haino bwle boni quota borok bo jakya bwle, fill up wngjakya. Aswk joralo bo dabi khaina nangya. Jephuru ST rok dabi khaio, a ST ni dabi puron khaina thangkha hwnkhe no SC ni bo automatically phai phaio. Phai phaio hai se. Thik. Hwnkhe OBC rok bo haino. O jaga OBC rok bo kwbangma tongo. Tabuk Muslim songkhalogu rok bo haino. Borok bo sai mankha je lai thanai borok kono borokni rights no borok wngkha khai maya. Hwnkhe borok wansugo je Bubagra phaikha hwnkhe Bubagrani netritwe jodi sorkar phaikha hwnkhe a sorkar borokni right no rinai. Absuk le bongni biswas tabuk phaikha ta twrwk twrwk hai ta. Aboni bagwino chwng uansugo bubagra phaikhe ST ni je odhikar, ST rok mannai, SC ni odhikar SC rok mannai, general ni odhikar general mannai, hingke ba tamo khoti tongba? Thik. Belai kheno hambai. Acha, hingke sal kisa swkang Tripura hasteni prai joto Tipra Mothani leader rokno phaiwi Hejamara o chirikhoklaimani chwng nukha. Abo actual tamo nwng kaham saide mansuk? Chwngno tamo sanai? Aboni beparo abo bwswk jora tei jukti jukto o jorao abo swk a jaga chiriklainani nangkha. Actually, tamnai nini national party rok sob somoi naio, regional party rok no, tamnai obo khainani ta ses khai rinani. Thik. Hingke abo boni sob somoi target tongo hai se. Hingke sei aboni a target ni samung no wngkha Hejamara o. Hejamara o borok uansuk BJP ni party office tangkha hingke ek nong simna kendro no ontoto pokhe borok capture khai. Hai ta, bono aro borok thangnai, borok support khainai borok. Are party office bai to borok support khai nai. Borok ni samung kaham, nwng je commitment rikha, commitment je khai nwng, a commitment bai se borok nini aro party o nono support khainai hai. Thik. Tipra Motha tam ri mankha ba? Kuno ri maya chwng. Hai bono Tipra Motha no borok rok phaio. Tangwi mane Tipra Motha ni je ideology, Tipra Motha ni je issue, a issue no borok hamjago, Tiprasa rok hamjago. Even Tiprasa no karwi bo others je borok, borok bo support khlai tongo hai se. Hingke thik abo haino Hejamara o party office kaisa tangkha hingke BJP rok borok tubmanai support khai manai abo hai borokni uansukmani ta. Phiya ba abo chwng je saimanmani mote prai 10 lokho moto aro borok rang khorcho khaiwi party office boni tangjaknai hai ta. 10 lokho. 10 lokho. Hingke boni agini party office khe boro o Kalighat. Kalighat. Kalighat abo nini tamnai Panchabati. Panchabati bazar ni swkang. A Kalighat. Hingke baksa ayang, teibo ayang simnani bwkhakni borok khai naio Kalighat no wngthu. Hai ta, agi sa aro tongma hingke tangwi Hejamara tlangnai. Acha. Hingke yango koyekjon borok je tabukni mondol sabhapati, bo hingke Hejamarani. Hingke bo kha naio bini credit ni bagwi Hejamara tubnai hai ta. Hingke abo hingke hoito kisu khas land tongo, PWD ni jaga bo tongo, hingke ayang khe BSNL ni malikana kisa misa tongnai hai rok ta. Hingke aphuru hingke a dino aping lai Tipra Motha to direct involve kwrwi, sadharon borok borok oppose khlaikha hai se. Je obo BSNL ni jaga, PW ni jaga, norok bahai khe o jaga tangnai. Gaping lai Tipra Motha ni borok bo supporter rok bo thangkha, hingke borok uansukha je Tipra Motha rok obo attack khaikha. Attack khaikha aptwi ta. Gaping lai chini leaders rok bo tongo a dino. Tongwi borok hayaku hayaku. Omo tabuk tong phlai lab kwrwi. Joto jani jani wngkha laisidi. Thang paikha hai se. A dino sarigo 9ta bwkhak ekta bikhipto ghotna hinwi hai se. Hingke chwng je khnamani mote hingke a borok rok naki chuak nwngjak. Tei agini simino tablet chai tongnai borok rok omo hai rok ta. Hingke borok aro je kono karone bulai khna hai se. Bulai khai borokno chwng media ni bisingtwi bo nukha je norok sida siniya bunai rokno borok srai srai sa chwng kebono siniya. Abo hai ta. Hingke a je bujaknai se siniya, othocho third person aro thangwi Tipra Mothani supporter rokni against e borok FIR khai rikha, thana court, thana case khai rikha. Abo hai ta. Hingke aboni bagwi oro chwng je bisingni khobor manmani hingke obono je borokni ba bisingo je a 10 lokho rangni kam, a kamni bises khai borok Panchabati o tlangnani bo oro dolsa aro dolsa aboni twi tabuk pailaiya kho hai se. Tabuk pailaiya. Tabuk bisingo borok golong lai tongo hai se. Kolong. Tei kolong wng tongo. Tei koyekdin hingke bulaimani teisa khna bonai hai se borok aro Hejamara o. Gaptwi ta. Gabo tabuk ma sao taising bo saka hai se. Borok party office nok nangkha hingke no bini party no hamjaknai a kok ya ble. Nini borokno je nwng commitment rikha, chwng mwtwi khlainai, chwng mwtwi khlaio, nini abo se kwrwi hingke bai khe jonogon nwng bai phai se. Simna bo haino, tei koyekdino no bongni bises bises neta rokno phaina hai se. Tipra Motha khainai. Hwnkhe paithakni jorao thanglaisino, tamungwi TTADC o taisa Tipra Motha power phaina nang, obo to chwng khwnalaikha. Thik ase, hwnkhe state o tamungwi Bubagrani team je sorkaro phaina nang, obo chwng khwnakha. Hwnkhe tabuk kok wngkha, kwbangma bororok to obono bujiya tongo. Jemon election phaikha hwnkhe pun masa, wak masa, rang kisa, tamo nok khungsa ei sei bai paijakmani kok rok kai tongo, o practical. Hwnkhe election phaikha hwnkhe obo twi khe hai je wngmani, abo to tong kosong lukurokni political rights no violation khaima si khlainai. Right. Anyway, kok kwrwi political awareness bo obosoi dorkar. Jeta chwng tak sai tongmani, obo bo chwng awareness khai no khlaikha. Jotoni bagwi da, Tipra Motha bo BJP ni no, BJP bo Tipra Motha ni no, abo twi khaimani chaya. Kok obo se. Paithago, in order to bring Tipra Motha to the TTADC back, lukurokno tamo kok kwcharnai? Abono chwng sana muchungo, chwng kwcharnai Tiprasa rokno. Ontoto pokhe Tipra Motha jekhe phano ADC o chwng phaina nangnai. Tipra Motha ADC phaiya hwnkhe oro chini right teibo komi thanai, odhikar khorbo wngnai. Ebong TTC, ADC no base khainai swkangni 28 o sabo government o thanai. Swkangni 28 o state o sabo government khanai. Test porikha kahai. Abo hwnkhe pre-final, pre-matric exam kahai hai se. Acha. Pre-final ba semi-final exam wngnai hai se. Aboni bagwi Tipra Motha jekhe phano phaina nango, Tipra Motha ADC phaikha hwnkhe 2028 o Tipra Motha jekhe phano government khanai state government o. State government thang hwnkhe chini odhikar parliament chwng Bidhan Sabha bill pass khaino chini odhikar Kokborok phano wngthu, land right phano wngthu, joto je right tongmani abo chwng bill pass khai goito mano hai se. Ebong je SC phano wngthu, OBC phano wngthu, borokni bo, borok bo right manai hai se. Jotono kobokno muchungo thansa tongdi, wak masa, pun masa, tok masa bai chini odhikar no ta phaldi. Hwnkhe mankha hwnkhe nahana rasa. Abo to sorkari scheme. Nai phaidi. Sorkari scheme abo nwng nana nangnai, mana nangnai hai se. Abo jotoni right. Jotoni rights hai se. Sorkari scheme. Abo sorkar nini ani rang jotono sorkarni rang, abo nini ani jotoni rang se hai se. Aboni bagwino sorkari scheme phaikhai nana nangnai, abo chini odhikar se. Chini right se abo. Okay, belai kheno hambai, khulumkha. Khulumkha, thank you.